Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna bái boináin beggúnore salam. Dec bidecor kissú tattaza hóbor loiyóre onorar sáñte así, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Nazirin, aziyar kissú taza hóbor ólor moidde foila hóbor óilde Rohingya somosyar somadanolla buli Amerikar bhumika, Amerikar kirdar aró mozbut óibo buli acá goijjé Bangladecor wazire hárijiya Doktor A K Abdul Momen. Bangladecor forractro montri Doktor A K Abdul Momen e hotá zanaiyé de, Bangladec 11 lak Rohingya rifuji ólor fuñza boi zar, yián asté asté beci muckil ói zargói Bangladecolla. Juktorastro yani Amerika hámica ei kothin, ei muckil daitto zimmadari yián falon gorónolla Bangladecor hañsé accíl. Ar Rohingya ólore nizor bafdadar dinna bíçar moidde beci izzot sommanor sáte ferot dibolla buli fura duniyair hañsé Amerikaye hámica mozbut awaz dil. Rohingya ólor uore Bormar militari ólor torfóttu ze gair insani mozalem ól, zulum setum ól gorá giyé, yiánor protibad edde bisaror dabi goijjíl. Doktor A K Abdul Momen aró e hotá hoódde, añára acá gorí e Rohingya somosyar somadanolla bobiccote yó Amerikar bhumika mozbut óibo. Goto háliya bicíbbare Dhakar rajdháni Ruposhi Bangla hotelor American Chamber of Commerce in Bangladeshor 25 bosór furti upolokke munasebot loiyóre uggwá program gorá giyé de. Ei programot prodhan otitir yani boktobbor moidde, hotár moidde e hotá hoiyé. Forractro montri A K Abdul Momen Amerikar aró beca beci cúkuriya adai goijjé e hotár uore. Covid-19-or beci kothin somor moidde Juktorastro uggwá bondú hísabe Bangladecor face táikkil, zeéñtte Bangladece beci kothin somor moidde fura duniyair muktalif dec ólor hañsé Covid-19-or veksinor buli átthainnil. Éttor moidde Bangladecore miliyon miliyon Covid-19-or veksin dose diyóre Bangladecor face accíl. Amerikar torfóttu aró 2 kuthi 70 lak tikar veksin dibo buli protisruti diye, acá diye buli hoiyé. E somor moidde Bangladecor wazire hárijiya Doktor A K Abdul Momen Amerikar muktalif songstha ólore, tonzim ólore Bangladecor moidde biniyog goittó aibolla, sormayakari goittó aibolla buli dawot diye. Aró e hotá hoiyé de Bangladec ehón sormayakarilla, estesmarolla beci mesali zaga hoiyé. Nazirin, aziyar dusra hóbor óilde Bangladecor muktalif kemp ólottu ARSAr nam bebohár gorédde endilla 193 zon córposon ólore, gunda ólore, hóraf manúic ólore gereftar goijjé hoiyé Bangladecor muktalif fefar fottrikar moidde. Bangladecor muktalif fefar fottrika óle 14 ar ABPN or borat diyóre e hotá zanaiyé de ki, goto ek mace Koksbazaror Ukiyar muktalif bibinno kemp ólottu ARSAr nam bebohár gorédde endilla 193 zon hóraf manúic ólore gereftar gorá giyé. Goto ek mace itara beggúnore ain sringkola bahini óle gereftar goijjé. Zarare gereftar gorá giyé, gereftar gorá giyé de itarar hañsottu beci tadador uore biful foriman mod ól, deci bideci ostro ólore uddar gorá giyé buli hoiyé. Goto háliya bicíbbar yani Disemboror 2 tarikor din ei totto diyé, ei malumat diyé 14 Armed Police Battalion, ABPN or odhinayok Muhammad Naimul Hok. Muhammad Naimul Hok e somot aró e hotá hoiyé de, 14 ABPN or aotar moidde tarar matahate asé de muktalif Rohingya kemp ólor moidde tollaci solaiyóre Novemboror macor moidde ARSAr nam bebohár goré de endilla 193 zon manúic ólore atok gorá giyé. Zarare gereftar gorá giyé itarar torfóttu 53,053 522 yaba tablet, 550 gram gaza, 43 ken bideci biyar, fañs botol bideci mod, ar mod bikri goijjé de, mod besa kina goijjé de endilla 2,68,000 tiya nogod tiya, duwá ogniyostro, Ar muktalif bibinno dóronor 149 deci ostro, 20 lak tiañr bibinno oboido foinno ól, jinis ól uddar gora giyé buli hoiyé. Zarare gereftar gora giyé, ítarar birudde 35 niyomito mamla dayer gora giyé. Yar foreyó brammoman adalotor maiddome ítarar uore 99,000 tiañ zorimana gora giyé. Muktalif mamela ólor moidde sondohonok 11 zon, 21 zon manúic falatok asami hísabe gereftar gora giyé. Rohingya kemfor moidde goledde somot 27 zon manúicore, Rohingya nagorik ólore atok gora giyé, ar ekkán kabar beng zobto gora giyé. Nazirin, aijjar arekkán hóbor óilde, Bangladecor moidde rifuji hísabe asé de Rohingya nagorik ólore nizor decor moidde ferot nizaibolla kucíc gori zaibo hoiyé Japane. Nazirin, aijjar arekkán hóbor óilde, Munazzamatuz Sihhatil Alamiya ba WHO asé, íbar torfóttu fura duniyaire e hotár úciyar gori diya giyé de, ar fottek dec ólore e hotár dawot diyé de ki tara zeno Omikronor moto woba biyaram ól loiyóre mukabela goribolla toiyar táke. Woba biyaram thekaibolla nizor karwaire zeno mozbut gore. E alami edaraye sehet WHO torfóttu hás gori Eciyar dec ólore e hotár uore zur diyé de ki ítara zeno nizor hefazotor intezam gom gori cóktir sáñte gore. Reutersor torfóttu zendilla niki aijja cúkurbare zikir gora giyé. Reutersor report mutabek aró e hotá hoó giyé, soforor uore pabondi lagai don, yiánor duara woba biyaramore ostayi bafe, yayi bafe foilonottú kissú rukit fare, yián hallul wahid no, ekmatro hol no. Hás gori Australia en ekkán dec ziyán noiya bafe ei woba biyaramottú basibálla hoiyóre ítara nizor bodhar ólore oinno oinno decor sáñte, Afrikar dec ólor sáñte beci cóktir sáñte bondo goronor foreyó tarar moidde, ei Australiyar moidde Omikron woba biyaram loiyóre mutassir óiye de biyaraimma fa giyé. WHO torfóttu aró e hotá hoó giyé de, ei Omikron e noiya biyaram íba Ecia, Afrika, Amerika ar Middle East, endilla Iurofor 25 muktalif dec ólor moidde fa giyé. Nazirin, aijjar bair decor hóbor óilde, Saudi Ittehadi fouji ólor jarihiyot de borboriyot mazalimor moidde Yomoni bekosur masum ceheri 15 zon zohmi edde cóhid óiye. Al Masira TV r report mutabek, zalem Saudi Ittehadiye budbar din Sobaye Saadar Ale Cek ar Ar Rokwa rehaici elakar uore hamla goijje. Tar notijar moidde tin zon Yomoni cóhid óiye ar 12 zon zohmi óiye. Zohmi ólor moidde kissú beci halat hóraf buli hoó giyé. Arek hóboror moidde hotá hoó giyé de, Saudi Arob Yomonor moidde insani hukukor tahkikator duara beci perecan. Bortaniyar newspaper Guardian or report mutabek, Saudi Arobe e hotár kucíc goredde ki, Yomonor moidde Akwame Muttahedar torfóttu, UN or torfóttu insani hukukor mamelator tahkikator silsilare ruki dibolla buli. Saudi Arobe yián no saá de ki Yomonor moidde Saudi foujir ittehad ziba zulum setum bombari gorat asé, zar notijar moidde insani hukukor helaf worzi zin asé, in tahkikator moidde aiyók. Yar age Oktobar macor moidde Saudi Arobe Akwame Muttahedar Salamati Kaunsilor uore pecar dhaliyóre Yomonor moidde soledde zuddo oforador tahkikator ze ekkán muddotor moidde tousi goronottu ruk lagai diye. Akwame Muttaheda Saudi Arobor namore duibar gura fuain kotol goronor mamalik ólor listor moidde camil goilleyo, ziyánor duara Riyador torfóttu nizor tiya foicár takot deháiyore Akwame Muttahedar black listot namore haçi diya baiye buli hoiyore peparor moidde hoiye. Seher Newsor reportor moidde e hotá hoiye de ki, Saudi Arob nizor ittehadi mamalik ólor modot loiyore Yomonor moidde 2015 loti badtarin mazalim zulum setum ól jari raikké. Saudi ittehadi fouj óle fezayi bafe ar zamini touror uore hamla goríyore mulukor moidde, Yamanor moidde hono dóronor zaga baki no raké, hatta ke mosajid, iskul ól, hospital ól mehfuz nai. Seher Niuze aró e hotá hoódde, tahkikator dara e hotá samne aiccé, Saudi Arobor jarihiyotor ar zulumor notijar moidde mulke Yamanor moidde takriban 85 fisod, 85 fisod buniyadi tansibat ól, emarat ól mukammal tabah ói giyói. E foijjonto lakó Yamani ól cóhid ar zohóm óiye. Akwame Muttahidaye Yamanot jari asé de insani alomiyare ei shotabdir bodtarin alomiya tragedy buli hoiyore elan goijje. Nazrin, aziyar dec bidecot hóbor eddur, abar incállah taza hóbor loiyore onorar samne aiccum buli aca gorí. Eton foijjontolla ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.